Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, уӕ улӕфты рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый. Кӕд нӕ телеалӕвӕрд эфиры рагӕй нӕма и, уӕддӕр тынг арӕх нӕ телеалӕвӕрды вӕййы аивад ӕмӕ хъомылады фарстытӕ. Абон дӕр нӕм студимӕ фӕуазӕг уыдзӕн аивады минӕвар, фӕлӕ театры кусӕг актрисӕйӕн бирӕ рӕстӕг нӕ вӕййы ӕмӕ нӕм цалынмӕ хӕццӕ кӕны студимӕ, уӕдмӕ бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Уе хорз, абон та Национ музей базонгӕ кӕндзӕн цымыдисон экспонат свастикаимӕ. Свастика индиаг адӕммӕ уыди сӕ сӕйраг нысӕнттӕй сӕ иу ӕмӕ сӕ цард ахста иуыл ахсджиагдӕр бынат. Дунейы иннӕ адӕмыхатт дӕр райстой индиӕгтӕй ацы свастика ӕмӕ сӕ фылдӕрӕн нысан кодта хорздзинӕдтӕ хӕссӕг, фыдбылызтӕ хизӕг. Ӕмӕ уый тыххӕй гӕрыстӕмӕй зӕрингуырдтӕ, ӕрмдӕстытӕ арӕх сӕ фӕлындыдты арӕх ӕвдыстой фӕлындыдты хуызы, куыд нӕлгоймаджы, афтӕ сылгоймаджы дарӕсы дӕр. Арӕхӕй федтаис ацы нысан хӕдзӕртты, галуанты, хӕдзарон мигӕнӕнты ӕмӕ ма аргъуанты дӕр. Ацы нысан у Мариаг свастика. Нысан кодта иуыл уӕлдӕр Хуыцауы закъон, ома высший небесный закъон, кӕцы хӕссы алцӕуыл дӕр, Хуыцау цыдӕриддӕр сфӕлдыста, ууыл, ӕмӕ алцӕмӕн дӕр у йӕ бындурӕвӕрӕг. Хуыдтой ма йӕ Вращающийся крест, ома зилгӕ дзуар дӕр ӕмӕ ма гамаджион дӕр. Ныхас свастика арӕзт ӕрцыд дыууӕ санскритон уидагӕй, ома су, су хорз, дзӕбӕх ӕмӕ быть уӕвын, ома фарн хӕссын. Зынгонд иртасӕг Гольштейн Федоры фыд Аркадий фыста ӕмӕ свастика кӕй нысан кодтаид хур афӕдзы дӕргъы цы змӕлд ӕркӕны, уый, ӕмӕ йӕ дзуарӕвӕрдтӕ та нысан кодтой суткӕ. Адӕм свастикаимӕ зонгӕ кӕнын райдыдтой неолит ӕмӕ энеолиты афоны рӕстӕджы. Ӕстӕм мины нӕ эрӕйы агъоммӕ, ома в эпоху неолита новокаменного века и в эпоху энеолита, то есть это уже переход от каменного века к бронзовому веку. Кавказаг адӕмтӕ ацы ариаг свастикӕимӕ базонгӕ сты 2000 фыццӕгӕм мины нӕ эрӕйы агъоммӕ. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕн дӕр ацы свастика нысан кодта хорздзинӕдтӕ хӕссӕг, фыдбылызтӕ хизӕг. Нӕ фыдӕлты уырныдта, ӕмӕ ацы свастика кӕуыл уа, уый уыдзӕн ӕнӕумӕлгӕ, ома цӕрдзӕнис ӕнустӕм. Уырныдта сӕ хуры нысан кӕй у, уый. Афтӕ ма ӕвдыста дунейы цыппар фарсы дӕр ӕмӕ ма ӕнусон змӕлд дӕр. Ацы нысан ирӕттӕ дӕр райстой индиаг адӕмыхаттӕй, уый тыххӕй ма ирӕттӕ дӕр хауынц индоирайнаг адӕмыхаттмӕ, се взаг се взаг та хауы индоевропейаг бинонты взӕгты къордмӕ. Ацы свастика ссардтой стыр фӕзы, уыдис марды уӕлмӕрды цырты. Ӕмӕ йыл цӕуы дуадӕсӕм ӕртындӕсӕм ӕнусты нӕ эрӕйы агъоммӕ. Хъыгагӕн, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы свастика дих кӕнын райдыдтой дыууӕ хуызы. Ома фыццаг свастикамӕ хаудис хорздзинӕдтӕ кӕцы хӕссы мариаг свастика, ӕмӕ дыккаг хуыз свастика та уыди фашистты свастика, ома фыдбылыз чи хӕссы, уыцы свастика. Уый рацыд уымӕн, ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты размӕ Гитлер йӕ ахуыргӕндты арвыста экспедицимӕ Индимӕ, цӕмӕй хӕстӕгдӕр базонгӕ уыдаиккой ацы нысанимӕ. Мӕ фӕстӕмӕ сӕ балцӕй куы рцыдысты, уӕд йӕ ахуыргӕндтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы свастика ӕрзылдтой 45 градусы онг. Уымӕ нӕ бахъуыды кодтой йӕ дзуарӕрвӕрдтӕ кӕцырдӕм уыдысты, уый. Ӕмӕ афтӕмӕй царддӕттӕг свастикӕ рацыди цардисӕг свастикӕ. Афтӕ немыцӕгтӕн фӕзындис сӕ сӕйраг нысан Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрды райдайӕны уын куыд баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, диссаджы ӕмныхасгӕнӕг, курдиатджын гоймаг Чохели Натия. Ӕгас нӕм цу, Натия, алыхатт дӕр. Бузныг. Абон хорз. Тынг хорз дӕ зонӕм, зонӕм дӕ иттӕг хорз актрисӕйӕ, фӕлӕ нӕм уӕддӕр цалдӕр фарсты ис ӕмӕ мӕ фыццаг фӕнды базонын, диссаджы рольтӕ сыххӕст кодтай бынтон ӕрыгонӕй фӕстӕмӕ. Уыдис дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цымыдисон рольтӕ, худӕг рольтӕ, трагеди, комеди. Фӕлӕ хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ пьесӕ бакастӕ, дӕ ныхӕстӕ бакастӕ ӕмӕ архайӕджы фӕлгонц дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕйдӕр нӕ фӕцыди ӕмӕ дӕ райдианӕй нал фӕнды уыцы роль ахъазын, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ ахъазай. Ахӕм вӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ӕмӕ уӕд уӕдӕй куыд ахъазыс? Уый стыр куыст у. Хъуамӕ бауарзын кӕной дӕхицӕн ӕндӕр гӕнӕнджынӕй, уый тыххӕй ма Уӕдӕ куыд нӕй гӕнӕн ма нӕй гӕнӕн ма режиссер зӕгъа хъуымохъозы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуымохъозы. Нӕ дӕ фӕндыдтаид мохмӕ нӕ вӕййы афтӕ. Актрисӕн йӕ Хо йӕ хӕс у мӕ хъуымохъозы. Фӕлӕ вӕййы афтӕ мӕ виа не мбарыс, сыдӕр еттӕм гӕсгӕ, кӕнӕ дӕ не мбарыс, кӕнӕ сыдӕрджынӕй фӕсти дӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ иу уӕд хъуыды кӕнын, куыд ӕй бауарзын кӕнон мӕхицӕн. Мӕ ныссарын байдайон уырыссаг ныхас баппарджын оправданитӕ. Мӕ уӕд бакусын байдайон, куыд фӕнды. Цӕмӕй фӕлгонц хуыздӕр бамбарай, бахизай дзы. Ӕз ӕй бамбарон фыццаджыдӕр мӕ ӕз куы бамбарон, ӕдӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зителмӕ дӕр бахӕццӕ кӕнджынӕн схъуыды мӕ фӕлгонцӕй. Натия, сценӕйыл хъазгӕйӕ ды худыс, кафыс, зарыс, кӕмдӕр ралидз-балидз кӕныс, ӕдылы митӕ дӕр кӕныс, фӕлӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ дзы ӕнӕскӕугӕ нӕ вӕййы. Искуы дын уыдис ахӕм роль кӕнӕ афтӕ рауад дӕ царды уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цӕгӕй скуыдтай сценӕйыл? Бирӕ хатт. Тынг бирӕ хатт. Ӕмӕ уый уӕд куыд вӕййы, уый актрисӕйы царды? Мӕнӕ цӕгӕй кӕуы, ӕцӕгӕй йӕ зӕрдӕ суынгӕг и, цӕмӕй йӕ нӕ телекӕсджытӕ бамбарой. Ну, актерӕн куы нӕ ахуыр кодтой, уӕд та ахуыр кӕнӕн кӕуын дӕр мӕ худын дӕр. Уый ус дӕсныйад нӕ ахуыр кодтой. Фӕлӕ мӕнӕ, хъыгагӕн, Людмила Графовнайы кой скӕнон ерын нал и немӕ. Фӕлӕ уымӕн ныййарӕджы кадӕг мӕн сӕдӕхатты зыдтон мӕ зурджынӕн дарддӕр дӕр, фӕлӕ йӕхӕдӕг не скуыдта, фӕлӕ ӕнӕхъӕн зал адӕмы бадтытӕ, кӕсджытӕ куыдтой. Уый у техникӕ, афтӕ зӕгъӕм. Уый ппӕт стыр опыт ын уыди йӕ сӕрды. Мӕ уый онг скодта мӕ йӕ технически йӕ бон уыди афтӕ ахъазынмӕ. Зал кӕуы, иууылдӕр кӕуынц. Нӕлгоймаг у, сылгоймаг у. Ухӕм у, мӕнӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма нӕй, тӕрынджынӕн у мӕ. Фӕлӕ вӕййы мӕ скӕуыс, уырны дӕ саразыс, уый мӕ кӕуыс. Зрительтӕ дӕр ӕвӕнӕнч разӕй чи бадын байдаа, уыдон ӕй фенын байдайынц. Нӕ зонын, уыдон ӕм куыд кӕсынц уыцы хъуыддагмӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ мӕ дӕ кӕуын нал уромыс, фӕлӕ текст зӕгъын хъӕуы. Уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пауза саразӕм, цӕмӕй дӕхимӕ гыццыл ссӕуай ӕмӕ адарддӕр кӕнай дӕ ныхас, цӕмӕй фыццаджыдӕр зритель фехъуса ӕмӕ бамбара. Куыддӕр афтӕ у. Мӕ кӕй скӕуа адӕймаг, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕу. Бынтон аппаринаг хъуыддаг нӕу. Уымӕ-иу дӕ миддуне де нкъарынад. О, гӕрджы Мӕ хонӕ ӕмӕ хо техникумӕн уыйбӕрц нӕма нӕй мӕнӕн сӕмӕй йӕ ма скӕуын, ма афтӕ скӕуын кӕнын. Мӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн сӕ розӕй фӕвӕййын ирын нырма зиделӕн. Натия, афтӕ вӕййы ӕмӕ мӕн абон у спектакль, спектаклы бон. Уӕлдайдӕр та премьерӕ куы уа, уӕд. Ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ минуты фӕстӕ хизыс сценӕмӕ. Уӕд кӕцыдӕр артисттӕн, актертӕн, зарӕггӕнджытӕн, кафджытӕн вӕййы, мӕн афтӕ, абон мын уый нӕ фӕтчы. Абон хъуамӕ мӕ сӕр мӕн афтӕ ныффасун, абон хъуамӕ рахиз къахӕй акъахдзӕф кӕнун. Кӕнӕ та сын вӕййы цыдӕр мӕнӕ талисман кӕй фӕхонынц, ахӕм. Мӕнӕн уый тыххӕй бӕстондӕрӕй куы зӕгъис. Мӕнӕ хъуамӕ ахизай сценӕмӕ ӕмӕ. Мӕ уыдӕттӕ алкӕмӕн йӕхи цыдӕр ис. Нӕ нын ӕй хъӕр кӕныс. Куыд настраиваться кӕнын байдо, фӕлӕ нӕ, мӕ мын ӕмбӕхсинаг дӕр нӕу, фӕлӕ йӕ зӕгъджынӕн ӕз Хуыцаумӕ скувын. Бынтон мӕ кӕд уый уыцы причина нӕу, сай тыххӕй ӕм скувон, фӕлӕ ӕм ӕз скувын. Мӕнӕн и мӕхи, ну, молитва мын и мӕ уый фӕкувын байдан алы спектаклы дӕр афтӕ рахизын. С благословением Господа уырыссагау афтӕ зӕгъӕм. Чухели Натияйы не ппӕт дӕр зонӕм курдиатджын актрисӕйӕ. Дӕ ныййарӕг мад, куыд ӕй банысан кодтон, курдиатджын актрисӕ, бакастцух нӕ дӕ, ницы цух дӕ ӕппындӕр. Мӕн афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд дӕхи ссардтай сценӕйыл дӕр, царды дӕр. Фӕлӕ ма уӕддӕр мӕн афтӕ дӕхинымӕр цӕмӕй фӕзӕгъыс, тӕхуды. Професси мидӕг. Професси. Мӕ професси мидӕг мӕ фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд алкӕса артисты, цыдӕртӕ ахъазын мӕ фӕнды. Кӕд мын Хуыцауы амонд радта, уӕд мӕ режиссер фена мӕ мӕ вообще бӕрӕг ахӕм пьесӕ, уӕд мӕхи бафӕлвардзынӕн. Уый мӕ гыццыл бӕллицтӕ сты. Фӕлӕ афтӕ мӕ фӕндид сывӕллӕттӕн цыдӕр. Чуз мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй нӕ театрӕн уыдаид чуз. Мӕнӕ бынтон гыццылтӕ, цӕмӕй сӕ сӕттӕ кодтаиккам. Уый ма нӕм ивгъуыды нысы райдайӕнты дӕр уыдис, мӕ ныр цӕмӕннӕ хъуамӕ уа? Ис, чуз, ис, это дворец пионеров кӕсы хонӕм уым. Ис мӕ кусынч, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, просто мӕм фӕндыдис ӕмӕ театрӕн йӕхи мидӕг дӕр уа. Уый дӕр хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг хорз хъуыддаг у. Фӕлӕ театрӕн нӕма хъуамӕ уыдаид, ну, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй нӕ мах сывӕллӕттӕ куы хъӕуы театры, уӕддӕр нын нӕ сурӕджысты, зонджыстӕм ӕй чи сӕ арӕхсы. Нӕхӕдӕг сӕ хъомыл кӕнджыстӕм. Ӕмӕ сӕ кӕнджыстӕм ирын дӕр нын геноцид вӕрӕм, ӕмӕ уым дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ хъӕуы. Ӕмӕ сӕ скъолатӕй ракӕнӕм. Гъеныр та фӕстӕмӕ здӕхӕм сценӕмӕ, пьесӕмӕ. Ацтӕккӕ ӕрмӕст Чухели Натияйыл нӕ дзурӕм, фӕлӕ мӕнӕ райстай дӕ къухмӕ пьесӕ, дӕ ныхӕстӕ ахуыр кӕныс, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд дӕ фӕлгонц. Фӕлӕ дын режиссеримӕ алцы нывыл нӕ цыд. Уӕд та? Уӕд тынг ӕвзӕр. Тынг. Ома, нал ахъаздзынӕ цы рулы? Афтӕ дӕ фӕнды Нӕ, зӕгъын? ахъаздзынӕн ӕй, фӕлӕ ӕз ахъуыды кӕндзынӕн ахъазынмӕ. Фӕлӕ дӕ куыст гъӕдджын нӕ уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, бынтон. Нӕ, нӕ, мӕн уыдзӕнис. Тынг фыдӕбон фӕкӕндзынӕн. Мӕхӕдӕг дӕр йӕ нуӕрттӕ дӕр ын фехалдзӕн, афтӕ кӕрӕдзи фӕхъыг кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауайдзӕнис. Фӕлӕ хъуамӕ режиссер дӕхицӕй тыхджындӕр у. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕхицӕй тыхджындӕр куы нӕ мӕ режиссер, уӕд зын у. Уый мӕ хъуамӕ амона. Ӕз мах хъуамӕ ма амонӕм, уый нӕ хъуамӕ кӕна йӕ фӕдыл. Мӕ уый йӕ хъуамӕ уӕна, йӕ пьесӕ. Мӕ йӕ махӕн ӕмбарын кӕна йӕ хъуыдымӕ, мах та уже нӕ фӕлгонцтимӕ фӕлгонцтӕ нӕхӕдӕг аразын байдам, артисттӕ нӕхӕдӕг сӕ мысӕм. Фӕлӕ уый хъуамӕ ӕххуыс кӕна фыццаджыдӕр, уый йӕ уыны. Махӕн йӕ видение эд кӕнӕм, ӕххӕст кӕнӕм. Мӕ уӕд тынг зын у, тынг фыдӕбойнаг у уыцы хъуыддаг. Уый тыххӕй журын байдам, что режиссертӕ хъуамӕ уой тынг тыхджын. Мӕ сӕттӕ. Натия, нӕ театры труппӕ тынг арӕх вӕййы гастролты, канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты дӕр. Хуссар Ирыстоны театрдзаутӕ ӕмӕ иннӕ горӕтты, иннӕ гастролты куы вӕййут, уӕд цӕмӕй сӕ фӕхицӕн кӕнис кӕрӕдзийӕ? Кӕнӕ сӕ цы иудзинад и? Театрдзауты мӕнӕ ӕрбацыдысты театрмӕ, ам нӕхимӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ зӕгъӕм ортӕ Мӕскуыйы. Мах хам хъазӕм нӕхи Ирыстоны, мӕ хам нӕ куыд уарзынц, афтӕ нӕ нӕуи никуы бауарздзысты, уый фыццаджыдӕр, зе афтӕ зӕгъджынӕн. Стӕй махмӕ нӕ адӕм сты цъус ӕндӕр хуызы, уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, уӕддӕр сӕхицӕн кӕнын ӕз. Уый тыххӕй мӕ хъармдӕр сты, куыдӕй зӕгъон. Дунейы зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр исынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уый ус ӕнкъарӕнтӕ мӕнӕн вӕййы, сценӕйыл куы вӕййы мӕ зрителтӕ бынӕг куы вӕййынц, мӕнӕн куы кӕсынц, ӕз ӕй уӕддӕр ӕнкъарын. Уыдон махмӕ уӕддӕр ӕндӕрхуызон у. Уымӕ зритель дӕр тынг хорз. Мах зрителы тыххӕй хизӕм сценӕмӕ, кӕмфӕнды зритель дӕр зритель у. Фӕлӕ хомы зрителӕн мӕ хомӕ ӕндӕрхуызон кӕсын чмуходӕн уӕддӕр. Уӕддӕр мӕм афтӕ мӕм кӕсы, адон нӕ куыд уарзынц, афтӕ нӕ ничи уарзы. Мӕныл адон куыд башин кӕнджысты нӕ ӕнтыстдзинӕдтыл дӕр мӕ хорз кӕсыди спектакль, мӕ хорз кӕй хъазыдтӕн абон, афтӕ ничи башин кӕнджени. Уымӕ гӕсгӕ. Натиа, дӕуӕн тынг арӕх къахыллӕугӕ ӕмдзӕгъд кӕнынц, мӕнӕ фӕцис спектакль, ныртӕккӕ ӕмбӕрзӕн, мӕнӕ ма мӕнӕ иучысыл ныртӕккӕ, ныртӕккӕ бакӕрӕдзимӕ уыдзысты ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ. Уый тынг амондджын вӕййын. Én фӕсаджан афтӕ куы зӕгъон, никуыд мӕм вӕййы. Но, но, тынг. Вообще артист афтӕ у, алкӕмӕн дӕр афтӕ у, не нкъарӕнтӕ мидӕгӕй алчидӕр афтӕ хаты. Исты дӕ куы рисса, уӕддӕр ӕрбасӕуыс мӕ сцена сӕвиттон дӕ хос кӕны. Афтӕ дӕр байрох вӕййыс, дардӕр сты кӕнӕ дын дӕ нуӕрттӕ истӕуыл хӕлд уыдысты, ферох дӕ вӕййы. Мӕ рохизыс мӕ, хъазыс мӕ дӕ нишол риссы. Хӕзан басӕуыс. Мӕ мӕнӕ ды куыд загътай, зӕгъ-ма, дӕ нӕ уарзынц, мӕ дыл цин кӕнынц, уый ахӕм ӕнкъарӕнтӕ сты, кӕсытӕ уырыссагау та зӕгъон, минуты счастья, я бы так сказала. Для меня это минуты счастья и очень незабываемо все это. Ӕз мӕхӕдӕг театр тынг уарзын, чысылӕй фӕстӕмӕ, уый тыххӕй стыр бузныг дӕн мӕ ныййарджытӕй, тынг арӕх мӕ кодтой театрмӕ. Ӕмӕ мӕн афтӕ арӕх фехъусӕм ныртӕккӕ дӕр. Зӕгъӕм, чидӕр уыд спектаклы, фӕлӕ дзы нырма нӕ уыдтӕн, ӕмӕ фӕрсын, куыд уыди премьерӕ, куыд уыди спектакль. Ӕмӕ зӕгъы, ӕнахуыр спектакль уыди, ӕнахуыр хъасдзау кодтой нӕ актертӕ. Хауцы ӕнахуыр спектакль, ды йӕ ды нын ӕй куыд бамбарын кӕнис? Режиссер куыд бакуса, ӕмткӕй ансамблы куыд бакусӕм, материал шу алцӕмӕ гӕсгӕ дӕр уый. Мӕсты йӕ зритель куыд айса. Уый реакциямӕ мах алхатт дӕр кӕсӕм. Мӕнӕн ын уыди фӕндойлис бирӕ хаттӕй журын байдон тынг уарзон спектакль мӕн у. Мӕ хъуыды кодтам абсурд, жанр абсурда, хъуыды кодтам бамбарджыстӕн мӕ Бибылты Сослан афтӕ андома Дженис провал, Бынтон сӕфт. Бынтон ӕвзӕр. Антодома Джени бынтон хорз. Ай хъуамӕ зрители судмӕ радтам мӕ Йӕхӕдӕг ын уыдзӕн? Йӕхӕдӕг йӕ фенын кӕнджени зрителӕй, фыццаджы дӕр уыдонӕй. Тынг хорз райстой. Тынг хорз. Ӕз дӕр тынг тыхстӕн, тарстыстӕм иуылдӕр куыд райсдзысты. Тынг хорз райстой мӕ. Херын июнг дӕр ӕралас-балас кӕнӕм, рӕстӕг ӕндӕртӕ. Мӕ тынг джаг спектакль рауади. Трагеди ӕви комеди цӕмӕн? Мӕнӕ Нотиайӕн уӕддӕр дыууӕйы дӕр хъазыдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр. Мӕ бон зӕгъӕн. Уӕд та ӕнцондӕр хъазӕн. Мӕнӕн комеди ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр у хъазӕн. Хотя Уым сӕрибордӕр вӕййыс, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ зонын, стӕр нӕ зонын, сӕмӕ гӕсгӕ у, фӕлӕ мын уый хотя дӕр нӕ, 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 фӕсайджан елен исты куы зӕгъон. Уӕд та дӕ уарзондӕр фӕлгонц, дӕ уарзондӕр роль? Мӕ загътон, Фандойлис. Фандойлис. Афеля Гамлеты ныййарӕджы кадӕг кӕстӕрджын иуылдӕр трагедитӕ сты сӕмӕдӕр гӕсгӕ. Дыууӕ усгур кӕсы адӕм уарзын чызг усы роль дӕр. Кӕд ӕппын нӕ классикон нӕ мӕ бытовой комедия у, уӕддӕр фӕлгонц бауарзтой адӕммӕ. Йӕ ӕхсызгонӕй усы фӕлгонц адӕммӕ хастой, тыхӕмӕ иу шин кодтой. Мӕ шинзинад хӕссын уый тынг хорз хъуыддаг у. Натиа, ды дӕ актрисӕ, номдзыд, афтӕ дӕр дӕ схондзынӕн, уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ортӕ сабийӕ таубимӕ ахӕм нӕй, дӕу чи нӕ зоны. Дӕ амондджын мад схъомыл кодтай фырт, ӕмӕ фырты хицау та Ныййарӕг мадӕй зӕгъынц ныртӕккӕ, раджы уа ӕви ӕрӕджы, уӕддӕр хъуамӕ суа ӕфсин. Цавӕр ӕфсин уыдзӕни Натия? Мӕхсӕппӕлуд. Цӕмӕн ӕппӕлгӕ дӕр ракӕн? Мӕ мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн чындз ӕмӕ мӕн куыд фӕндыдис ӕмӕ мемӕ уый ӕз уымӕй райстон мӕхицӕн цыдӕртӕ. Уый мӕ опыт, дӕхи опыт, уӕддӕр опыт у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕхицӕнӕй куыддӕрӕй ныв кӕнын, куыд уыдзынӕн, фӕлӕ искӕй сывӕллон дӕр сӕрынмӕ ӕрбассӕуы. Мӕ мӕн уый бор нӕй, мӕ афтӕ, мӕ афтӕ мӕм кӕсы, куыд адӕймаг вовсе нӕй дӕр афтӕ дӕн. Уый бор мӕн нӕй, мӕ журон афтӕ уарз, афтӕ ма уарз. Уый то куыд, уый дӕр цыдӕр уарзы, цыдӕр нӕ. Уый муст фӕнда мӕ афынӕй кӕна иуӕндӕс сахатмӕ. Мӕн та фӕнды авд сахатыл сыстынмӕ. Арикаш кодтам, сӕмӕн ӕстыфснайд хӕдзӕрттӕ, зынхъӕлдӕм раст нӕу. Мӕ уый тыххӕй Уымӕ уый дӕр дӕ хӕдзармӕ цӕрынмӕ ӕрбацӕудзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый кӕд мӕн мӕ лӕппуйы сагӕлон адӕймаг уый нӕ мӕнӕн. Кӕд мын мӕ лӕппу цыдӕр чызг бауарзта, ахӕм Ӕмӕ цӕрынмӕ ӕрбацыд? О, йӕ мӕнӕ сохӕм охӕмӕй. Уый тынг зын у, афтӕ дӕр ӕй зӕгъын байдыдта, тынг зын адӕймаг у исын сохӕм охӕмӕй. Мӕ мӕ лӕппу охӕмӕй чи райса, сохӕм охӕмӕй. Афтӕ нӕ журы нывзӕр у кӕнӕд иуыл тынгдӕр у. Ӕз уыджынӕн тынг бузныг усы адӕймагӕй мӕ куыд мӕ бон афтӕ рӕхс кӕнджынӕн мӕ нӕ фӕхъыг кӕнджынӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, нӕ зонын сомбон куыд ныззилджынӕн кӕнон, мыл сырсауджени, фӕлӕ афтӕ мӕ фӕнды. Имӕ йӕ амонд мӕнӕ дӕхи куыддӕриддӕр фӕнды, афтӕ уӕд. Натия, ды бирӕ азты кусыс рӕзгӕ фӕлтӕримӕ, дӕхӕдӕг ӕй куыд банысан кодтай, афтӕ, ӕмӕ дзы вӕййы алы хатт дӕр ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ, ӕз мӕхӕдӕг цалдӕр хатт уыдтӕн уыдӕттӕн ӕвдисӕн. Ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй нӕ нӕ сывӕллӕтты тыххӕй фылдӕр зӕгъай. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, дӕ сывӕллон мӕн ӕмӕ розы ролӕуын кодтон ӕмӕ дӕ цыдӕр куы бафӕрсон, чи дӕ фӕнды фидӕны суӕвын, уӕд дзы астӕй зӕгъдзысты артисткӕ, актрисӕ. Мӕнӕн иу ахуыргӕнинаг ис, мӕ уый та-иу дзырдта актеркӕ. Актеркӕ. Уый та-иу афтӕ загъта. Фӕлӕ стӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауайы, зӕгъӕм, мӕнӕн мӕхи фырты дӕр фӕндыд, кӕдфӕнды дӕр театрдзау уыди, театры схъомыл и, ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр ӕз уыдзынӕн артист, ӕз уыдзынӕн артист, фӕлӕ куыд айрӕзынц, афтӕ сӕ цӕмӕдӕр нал бафӕнды, кӕд сӕ фӕнды, уӕд та сӕ сӕ ныййарджытӕ нал ауадзынц. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕ хъуыды куы зӕгъис. Зӕгъджынӕн уый тыххӕй мӕ хъуыды сывӕллӕттимӕ ӕз дӕр кусын, хо Альбионы кусын. Нырма мӕм афтӕ касти, мӕн нӕу. Фыццаг куы бастӕн зӕгъын, нӕ, нӕ, мӕ бон ницы уыди. Ома зонын ӕмӕ бацамонын бынтон бынтон иу не сты, да. Мӕ стӕй нӕ ӕмбӕрстон, куыд райдайон, цӕмӕй райдайон, куыд кӕнон, фӕлӕ афтӕ дам, Симон куыдӕй зӕгъын байдайон, Симӕ дам бахизмӕ. Уӕд хъуамӕ Асимай. Уымӕ гӕсгӕ алкӕд сывӕллонмӕ йӕхи едыс ссарын хъӕуы, алчи йӕ зӕрдӕйы иуылдӕр ӕндӕр мӕ ӕндӕр хуызӕттӕ сты. Йӕхи равдисы сывӕллон бамбарджынӕй. Уырдӕм у уайы, нӕ йын уайы. Куы нӕ йын уайа мӕ куы фӕнда, уӕд зындӕр у. Уӕд акусдзыстӕм, афтӕбон кӕнджыстӕм, фӕлӕ сараздзыстӕм. Фӕлӕ тынг зын куыст мӕм кӕсы мӕн ахуыргӕнджытӕн. Низкий мой поклон всем педагогам, честное слово. Тынг зын куыст мӕм кӕсы, фӕлӕ сӕ сӕ кӕнын мӕнӕ кӕй фӕнды, уӕд мӕ алцыдӕр байрох бай, мӕ зӕрдиагӕй семӕ бакусын байдам, фыццаг бынӕттӕ дӕр бацахсын байдам, гран-притӕ дӕр ныввӕййӕм. Натия, тынг арӕх ысфехъусын мӕнӕ бирӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕй. Зӕгъӕн, цӕмӕ дӕ фӕнды актер суӕвын кӕнӕ актрисӕ, кӕнӕ зарӕггӕнӕг, кӕнӕ кафӕг, ӕмӕ зӕгъын, цӕмӕй дӕм гастролты цӕуын искуыдӕм фӕсарӕнтӕм, ӕмӕ ды арӕх вӕййыс гастролты. Гастролты та ӕнӕ худӕджы хабар нӕ вӕййы, ӕмӕ нын исты цау ахудын нӕ кӕн мах дӕр. Уый махӕн у стимул. Ну, фӕндагыл райдайынц приключениятӕ, худӕджы хабӕрттӕ. Кӕмдӕр гастролты уыдыстӕм, Зӕджыхъӕуы уый сценӕйыл ӕрцыди. Мӕзӕн Дима, Парастаты Димаимӕ унанаг, ну, покойник, сылгоймаг, нӕлгоймаг ружыгмӕ мард. Ма иджы я хъазыдтӕн дохтур Гледисы. Зӕгъын, шин саразын, ахӕм настроение мӕ ди, зӕгъын, абон исты кочаразин нахуырӕй. Пиктенен. Хо, афтӕ мӕ фӕндыди мӕ мӕ хъуынтӕй афтӕ тынг убранный уыдысты. Стӕрхуызон, тынг аккуратный адӕймагы хъазыдтӕн мӕ. Мӕ хъуынтӕ тынг нынночус кодтон, мӕнӕ тынг-тынг куы вӕййы, мӕн афтӕ стыр афтӕ домбайы сӕр сарӕзтон, нахуары стыр дуар ӕрбахастон спектаклы рӕзты. Бахойын байдайӕм дуармӕ, Дима фегом кӕны дуармӕ, ӕз лӕууын сӕримӕ. Ничего не предвещало. Мӕ Дима зӕгъӕн. Мӕ Дима мӕм афтӕ кӕсы мӕ иу дыууӕ къухсӕф акодта мӕ шы зӕгъа худӕгдӕр ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕхсы, фӕлӕ не растерялся. Дима мын афтӕ мотоциклетыл мӕм сыдтӕ, виппайдаг мын афтӕ. Арӕзтаты Дима Дима у. Нӕ фӕтыхсти. Нӕ фӕтыхсти. Мама того нӕ фӕтыхсти. Мӕхи мын ысхудын кодта. Мӕхӕдӕг сӕттӕн что уый нӕ фӕтыхстдженимӕ ӕз тынгдӕр фӕхудтӕн. Афтӕ ма мын Вильгельмимӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шоутӕ ссыди. Ноджы ма мын сырхуды хъазыдтӕн Красный Шапочкаимӕ, Сӕрмӕт нын, Къӕбысты Сӕрмӕт нын хъазыд хъӕдгӕсы. Мӕнӕн хъӕлӕджы кӕм ӕфтӕджы уыдис ямамӕ, уым ныггӕпп кӕнын байдом. Куы схызтыстӕм, уӕд райвоз-байвоз нӕ кӕнӕм кӕрӕдзи сдӕрхуызон мӕ не аккуратно рауад, мӕ сӕрӕй парик рахаудта, сӕрмӕ дӕр хӕдгӕсӕн. Куыд ныууӕрдис сывӕллӕттӕ кӕсыс мӕ сывӕллӕттӕ, мӕ куыд зонын чофтӕ, хӕдгӕсӕн. Уӕлдайдӕр та дӕ сывӕллӕттӕ. Саразын мӕ почему-то очень глупость выморозила афтӕ. Хъӕдгӕ, зӕгъын, дӕ сӕры царм рахаудта. Фыдӕфтӕ. Тоже дело. Как-то ж надо было оправдать, фӕлӕ жестко я как, как-то оправдал. Ахӕм худӕг гыццыл мелочтӕ вӕййынц, фӕлӕ нӕхицӕн дӕр спектакль в спектакле вӕййын байдау. Афтӕ вӕййын байдау, мӕнӕ Жан-Жак дӕр тынг уарзы хынджылӕг кӕнын. Исты хъуымӕ аппара нӕмӕнгӕй. Нӕуӕг дӕр мӕ джы нӕхӕдӕг уже адӕм кӕсынц спектакльмӕ мӕ Жан-Жак дӕр ачарызта. Иу хатт та фӕлитой спектакль уыди мӕ джы Жан-Жак Харебаты уыди вуд. Ахӕм дӕр нӕ уыди мӕ йӕ ӕз арвитын байдон госпожайы хъазыдтӕ мӕ арвитын, уый та мясник уыди. Ма ссыди. Все дарддӕр ысхъуымӕ райдам мӕ фӕстӕмӕ ӕрбахызти. Зӕгъын, схабар уыди. Ме афтӕ кӕсын, зӕгъын, наш Евгений. Афтӕ нӕ, ӕз нӕ, вдруг ему нӕ сӕвӕнынц. Мӕн текст нӕ хъуымӕ жура. Ацу ма, зӕгъын, ацу, ацу ардыгӕй. Нӕ сӕ мӕ райдыдта лизӕны йӕ фӕстӕ афтӕ бирӕ пароль Ма мын алыгъди. Наконец-то, зӕгъын, хайдиссаг нӕ уыди за спектакль фӕсӕхӕлди нӕ зон дорддӕр. Мӕ та фӕстӕмӕ куы ӕрбахиз. Мӕ та мӕ нӕ нӕ, нӕ, мӕ сбыдтӕр афтӕ. Ну, афтӕ куыддӕрты выкручивались как-то, ну, выкрутились. Зритель дӕр и фӕхуды, фӕхудын байдыдта. Ӕмӕ стӕй чи зоны, уыцы мысинӕгтӕ кӕцыдӕр пьесӕйы бахъӕуы. Мӕ баззайы. Баззайы. Афтӕ дӕр вӕййы. Афтӕ дӕр вӕййы. Тынг хорз. Тынг хорз. Натия, мӕнӕ студийы бадӕм, ныхас кӕнӕм, ӕмӕ мӕнӕ ацы тӕккӕ чидӕр куы рбахизид, ӕмӕ дын афтӕ куы зӕгъид, Натия, ныууадз дӕ театр, театрдзауты дӕ куыст, алцыдӕр ныууадз, дӕ куыст, дӕ уарзон куыст. Ӕмӕ дӕ кӕнын ӕппӕт дунейыл хъуамӕ ӕрзилӕм ӕмӕ фенӕм дунеты рӕсугъддзинӕдтӕ ӕмӕ-иу 5 азы не рцӕудзынӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Уӕд цы ми бакӕнис? Ахӕм фарстатӕ дӕм сӕмӕн ис ӕмӕ. Тынг цымыдис кӕнын уымӕ. Ныууадзис дӕ театр. Нӕй, мӕ Ӕгас дунейыл ӕрзилдзынӕ. Уый дӕр диссаджы хъуыды у. Фӕлӕ абон не сучени нӕ театр уый зонын. Афтӕ ма куы зӕгъид дӕр иу ӕртӕ мӕймӕ, уӕд мӕхи ракурин, мӕ исты хуызӕтты усӕй, фӕлӕ мӕнӕн уӕзда куыст ӕмӕ фӕсайсыдыстӕм нӕ, нӕ. Нӕ, не суч. Бирӕ хатт мын уыди ахӕм хъуыды, ассӕуын театрӕй. Дӕ нуӕрттӕй куы фехӕлдысты, сыдӕр нӕ уай кӕнут, сыдӕр хъуыдытӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ нӕу мӕ бон нӕ театрӕй. Мӕнӕ загътай дӕхӕдӕг дӕ нуӕрттӕй куы фехӕлдысты, ацы ран мӕ фӕнды мӕнӕ уортӕ абарст саразын нӕуӕдзӕм азтӕм. Ӕппындӕр уын уавӕртӕ куы нӕ уыд, Уазалы, талынджы, фӕлӕ уӕддӕр спектакль бацӕттӕ кодтат ӕмӕ уыцы рӕстӕджы тыххӕй нын чысыл лӕмбынӕгдӕр куы зӕгъис. Уыцы рӕстӕгӕн дӕр. Уӕддӕр куыстат ӕнӕмыздӕй. Хо. Адӕймаг уӕддӕр мызды тыххӕй кусы. Уым йӕхи аппыди уӕды рӕстӕгӕн цыдӕргъуызон, ӕндӕргъуызон рӕстӕг уыди, адӕм дӕр ӕндӕргъуызон уыдысты, кӕрӕдзи тынгдӕр уарзтам. Афтӕ мӕ наблюденитӕм гӕсгӕ. Хъармдзинад нӕм фылдӕр уыди, мӕнӕ хорздзинад дӕр тынгдӕр фӕндыди кӕрӕдзийӕн. Херын, хъыгагӕн, адард сты адӕм кӕрӕдзийӕ. Уый тынг хъыг у мӕнӕн. Мӕ уый тыххӕй нӕ зрителыл дӕр розӕны уый мӕ ӕндавы уый артистмӕ дӕр. Куы вӕййы, афтӕ ахӕм зритель дӕр нӕм вӕййы, афтӕ хъӕлц нӕм вӕййы, афтӕ мӕ ды комеди хъазыс мӕ адӕм. Афтӕ кӕсын. Мӕ нӕхимӕ фӕвӕййӕм байдам. Абон ӕвзӕрдӕр хъазӕм ӕви куыд у нӕ хъуыддаг? Нӕхимӕ фӕхыл кӕн, азын та нӕхимидӕг агурӕм, фӕлӕ вӕййы мӕ уый зрителӕй дӕр сӕвӕ, реакцо зрителӕй дӕр сӕвӕ. Мӕ йӕ зритель куыд айса, уыдонмӕ гӕсгӕ нӕ хъазтдӕр вӕййы. Хуымӕтӕджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмдзӕгъд куыд акӕна, уымӕй дӕр. Уымӕй дӕр вӕййы, стӕй уыцы настроенийыл райдайӕм хъазын. Куы нӕ ӕхсӕвы уыцы бон спектакль, уӕд рынкъард вӕййӕм. Мӕнӕ хъазтыл дӕр фӕзынын байдайы. Ноджы ма вӕййы, ссӕдз адӕймаг куы бадой уыцы стыр залы, уӕддӕр зын у хъазын. Тыххӕй ма уӕддӕр мах нӕ зрителӕн хъазӕм ӕмӕ афтид залы фӕнды хъаз, фӕнды ма хъаз. Нӕхицӕн нӕ хъазӕн радухонистӕм ма нӕхицӕн хъазӕм. Фӕцых кӕнӕм дуӕрттӕ ма рахъаз-бахъаз кӕнӕм, фӕлӕ фыццаджы дӕр чи нӕм кӕсы, уыдон. Сылгоймагӕн йӕ царды сӕйраджы сӕйраг цы у? Хъӕбул. Хъӕбул. Хъуыды дӕр ыл нал кӕнын. Хъӕбул. Кӕддӕр гыццылӕй ӕвзонгӕй ма нӕ йыл ахъуыды кодтаин, ӕвӕццӕгӕн професси ӕвӕрдтаин кӕнӕд. Ме мбӕлттӕ кӕнӕд цыдӕр нӕ зонын, фӕлӕ семья, хъӕбул. Сылгоймагӕн та хъӕбул у йӕ предназначение. Хуыцау дӕ цы взӕрста, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ мад уай. Кӕд сылгоймагӕй райгуырдтӕ, алкӕмӕн дӕр ӕй раттӕд Хуыцау сылгоймагӕн. Дӕ царды фембӕлдтӕ тынг бирӕ зындгонд аивады минӕвӕрттимӕ, зарӕггӕнджытӕ, кафджытӕ, актертӕ, актрисӕтӕ, артисттимӕ, фӕсарӕнты уа, Уӕрӕсейы уа, нӕхимӕ уа, Цӕгат Ирыстоны уа. Ӕмӕ мӕнӕн ныртӕккӕ кӕмӕй зӕгъис, хинӕр ма уыимӕ куы фембӕлин, ма ма уыимӕ куы аныхас кӕнин. Ох, бирӕ сты уыдон нӕхи ахуыргӕнджытӕ дӕр. Зӕгъойты Ростигитӕ, Галанты Люда, Сабиты Ома Ростик. бындур дӕ курдиатӕн дын бындур чи вӕрдтой, Кӕй уыдоны зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дунейыл дӕр генитӕ уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ професси ӕхсӕвтӕ корыстон, уӕд-иу ӕмбӕлдтӕн ахӕм адӕмыл, кӕцытӕ фӕнды дӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ ахъазыдысты мӕ сӕрды сӕрыл. Уый у Джиоты Джон Ли, фыццаг фыццаг хатт йӕ фӕсрӕстӕн сценӕмӕ. Музыкант у. Кӕд ӕй Зонӕм ӕй, иу дӕр ӕй зонӕм. Кафгӕ дӕр кодта, иу дӕр зонӕм. Уыдоны фӕрсы фыццаг рахызтӕн сценӕмӕ куыд кафӕг, куыд кафӕг, афтӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр ахъаздысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, роль. Стӕй ма уыдтӕн Звенигороды Калягинмӕ, Александр Александрович Калягинмӕ, уыцы скъолайы уыдтӕн, летняя школа хуыйны, повышение квалификации. Мӕ уым дӕр ӕмбӕлдтӕн тынг диссаджы курдиатджын адӕмимӕ йӕхӕдӕг Калягин, Золотухин, Дудин, киноартисттӕ. Уыдон мӕнӕн мастер-класстӕ преподавать кодтой, ноджы ма куы абадин, мӕ ма сӕ истытӕ куы хъусин. Хъыгагӕн, уыдонӕн дӕр се рдӕг хай нал и немӕ. Стӕй мӕнӕ Москвайы уыдыстӕм раджы, мӕ уым Гоша Куценкоимӕ дӕр, Мария Порошинаимӕ аныхӕстӕ кодтам, базонгӕ стӕм. Уыдонимӕ дӕр ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндид мӕ, дӕ фарст афтӕ уыди, кӕимӕ ма дӕ фӕндид аныхӕстӕ кӕнин, байхъусин, уыдон цыдӕр раттиккой мӕнӕн. Гоша Куценко куы арӕх фехъусын, йемӕ чи фембӕлы. Ӕз ныртӕккӕ актерты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕ новтӕ раодимӕ, чидӕртӕ мӕ дзы тынг мӕ новтӕ у ма тынг хъӕрмуд, мӕнӕ нӕдӕр йӕхи кӕмдӕр кӕны, ӕмӕ уӕд ӕхсызгон вӕййы. Уӕддӕр мах уыдонӕн ӕндӕр адӕм стӕм, афтӕ зӕгъӕм. О, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр у тынг хуымӕтӕджы адӕймаг. Мӕн афтӕ нӕ мах ӕвзагыл зӕгъӕм, нӕ коронаджын, афтӕ зӕгъӕм, нӕхи ӕвзагыл тынг афтӕ, мӕнӕ шума гыццылӕрмӕ иумӕ схъомыл стӕм, афтӕ йӕхи афтӕ ныхас кодта немӕ. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндон ныридӕгӕн. Бирӕ мын сты, бирӕ, уымӕн диссӕгтӕ. Раргом нын сӕ кӕн. Тынг лӕмбынӕг дӕм хъусӕм. Цы ну, уый ппӕт нӕ фӕбадджыстӕм. Артисттӕ сты тынг мечтательный адӕм. Мама хаттӕй-хатт мӕнӕ дӕ бон куы ныхас кодтам Новый годы, мӕн дӕр дам фӕнды байдам мӕнӕ чызджытӕ стӕй чудесатӕ Афтӕ дӕн ӕз дӕр, хаттӕй-хатт куыд сывӕллон, афтӕ дӕр алчидӕр мӕ фӕнды, уый дӕр уа, уый дӕр уа, уый дӕр уа. Ома уый каримӕ баст нӕу, цал фӕндаздыл цӕуы, уӕддӕр дӕ цыдӕр хъуамӕ уырна. Хо, уымӕй желанитӕ мӕм бирӕ вӕййы. Фӕлӕ куыд артист афтӕ та ноджыдӕр зӕрдӕсы дӕр ролтӕ мӕ фӕнды ахъазынмӕ. Хуыцау фӕрсы, кӕд саккаг мӕ кӕна Хуыцау, уӕд ахъаздзынӕн. Нимӕ сӕ Хуыцау дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Чохели Натия. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ныр та бакӕсӕм этнограф, историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберт нын цы историон факттӕ бацӕттӕ кодта, уыдонмӕ. Январы мӕйы 1932 азы Хуссар Ирыстоны рацыдис фыццаг юмористон журнал «Кӕфхъуындар», ома «Крокодил». Ахӕм абайта сӕн Уӕрӕсе дӕр. Йӕ фӕрстыл критикон уӕзтӕ уыдис, къамтӕджы кодтой, нывтӕджы кодтой, мӕнӕ къӕбӕда чи кодта, давджыты тыххӕй, ӕвзӕр хабӕртты тыххӕй, науӕг хабӕртты тыххӕй парахат кодтой информаци уайдзӕфы хуызы. Хъӕузӕхы ма ма уыйас Хуссар Ирыстоны ссыдис газет «Хурзӕрин», газет «Большевикон аивад», газеттӕ «Ленинон» ӕмӕ «Ног фӕлтӕр», афтӕ ма журнал «Фидиуӕг». Редакцитӕ дӕр уыдысты иумиагӕй иу бӕстыхайы, уьщы бӕстыхай уыдис, мӕнӕ горӕты паркы рахизӕн кӕм ис, ам ис дыууӕуӕлазыгон хӕдзар, зӕронд хӕдзар, абон дӕр ма у сырх агуирийы арӕзт. Ам уыдис редакцитӕ ӕртындӕсӕм коммунары уынгы. Зӕгъӕм, ма хъӕуы рӕстӕджы мӕ ӕрмӕст газеттӕ нӕ пайда кодтой агитацимӕ пропагандӕйы. Алчидӕр ӕмбары, газет ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ уыди ӕмӕ информаци парахат кӕна зонындзинӕдтӕ, фӕлӕ ма уый фӕрсы, уыдон фӕрсы мыхуыры фӕрсы кодтой агитацимӕ пропаганда ног сӕрды фӕрӕзтӕ, ног сӕрды ӕгъдӕуттӕ, советон сӕрды ӕгъдӕуттӕ. Газеттӕ ма пайда кодтой ног информацион фӕрӕзӕй, рӕтӕзӕнӕй, къинойӕ. Горӕт уыди кинотӕ, ӕвдыстой нывӕфтыд фильмтӕ, стӕй нывӕфтыд фильмтӕ ахӕмтӕ уыдысты, кӕдон кодтой пропаганда, зӕгъгӕ, Ленины тыххӕй, революцион архайды хайадисджыты тыххӕй, афтӕ хъайтарты тыххӕй, колхозон сӕрды тыххӕй ӕвдыстой ног советон сӕрды хӕрзиуджытӕ, хорздзинӕдтӕ сӕмӕ адӕмы сӕхимӕ ӕрбалваса ног паддзахад, ног советон хицауад. Алкӕцы районӕн дӕр уыди йӕхи афтӕ схуынгӕ киномеханик. Уымӕн уыдис бӕхуӕрдон, ома бричка, уыди йын гыццыл киноаппарат. Мӕ ныццыди хъӕумӕ, уӕлдайдӕр дӕрддзӕф хъӕутӕм, уым ӕртымбыл кодта колхозы правлени адӕмы, кӕн клубы мидӕг, кӕд-иу ӕхсӕв уыди, уӕд та-иу уынджы райтыдтой-иу простинамӕ, простинал ӕвдыстой нывӕфтыд фильмтӕ. Мах ме набон кино ничуал кӕсы диссаг, хъӕутӕ дӕр, горӕт дӕр, фӕлӕ раздӕр уыди ахӕм адӕммӕ, кӕдон сӕ сӕрды Цхинвалы дарддӕр никуы уыдысты. Ну, гӕрзтӕ ма йӕ бон уыдаид, ма Гурмӕ базыдтаид, базармӕ. Ӕндӕр уый ӕддагон сӕрдӕн ницы зыдта, къамты ма исы федта, фӕлӕ уый кинойы федта Сталины, Ленины, стыр горӕттӕ, Мӕскуы, Петер, Ленинград, ӕгӕрыстӕмӕй Париж дӕр равдыстой, стӕй хӕдтӕхджытӕ, наутӕ, поездтӕ, ӕмӕ ахӕм дисы бахаудис, ӕмӕ-иу бирӕтӕ ӕхсӕв дӕр фынӕй нӕ фӕрӕзтой, ахӕм ног зонындзинӕдтӕ куы райстой, уӕд. Кӕд сӕрды ног ӕгъдӕуттӕ биноныг кодтой, уӕддӕр зӕронд ӕгъдӕуттӕ нымӕц куы нӕ кӕнӕм, нӕ уыдис, уыдон нымӕцы ирӕд исын. Уыцы бонты, январы бонты газеттӕ рапарахат ис Дриаты Габойы хабар, кӕсы ног ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ, ног домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ кӕсгӕйӕ, райста чызджы тыххӕй стыр ирӕд. Иннӕмӕ 10 фысы, 20 путы хор, иу бӕх ӕмӕ сӕттинаг бӕгӕныйӕн. Куыд зӕгъын, газеттӕ ӕфхӕрдтой, адӕмӕн уайдзӕф кодтой, хисадӕг ӕмӕ ивар дӕр фӕкодтой, ахӕм ӕгъдау уыдис севӕд. Ирӕд ма уыдис ахӕм тыхджынад дӕр, Габойы фӕстейӕ фӕуагътой, фӕзындис хӕбуз, ома оспа. Мӕ сӕмӕй ма апарахат уый тыххӕй хицауад, нӕниздзинады министрад рахаста уынаффӕ, сӕмӕ вакцинацигонд ӕрцӕуой, ома прививкӕтӕ саразой, алкӕцы гыццыл сывӕллонӕн дӕр 15 азыл кӕл сыххӕст ис ӕвйонг. Мӕ бардабор мӕ советон хицауадимӕ куы загътой, уӕд ын насаразгӕ нӕ уыдис. Стӕй мӕ январы мӕй нӕниздзинады министрад ӕндӕр фарстайыл дӕр тыхстис, уый тыххӕй мӕ горӕт Цхинвалмӕ ӕрластой осетрина балликкӕ хонын бонӕн. Чей мӕ цалдӕр адӕймаг бахордтой мӕ фӕхъӕстӕ сты мӕ горӕты сауыгътой хъусынгӕнинӕгтӕ, сиран фыстой, курӕг уыдысты адӕммӕ, уӕ хорзӕхӕй чиджы балхӕдтой се кӕсагӕй, малджы хӕрут кӕндта, Випподгӕ зыхъмард фӕуджыстут куыджы бахӕратвӕд. Кун кумофтӕ фӕстуди, зыхъмард фӕуджыстут куыджы бахӕратвӕд. Уыссӕдз ма 14 февралы тынг трагикон сӕвӕрсыди Къуыдаргомы. Ахӕм хъауджы уыдис Арашинд. Сӕрдыстӕджы фылдӕр джусойтӕ, мӕ сӕ ращыдис хсӕвыгон зӕй. Хъӕуӕн йӕ фылдӕр хай зӕй бын фӕцис, иу хӕдзары ма джафтӕ дӕрдджаг аззадис. Уый хӕдзары сӕрдысты Джусойты Нафийы бинонтӕ, йӕхӕдӕг дӕр нымӕг гыццыл лӕппу ӕвгӕ уыдис мӕ райхъалысты гуыбар-гурмӕ, хъӕлӕбон куы рахызтысты, бакастысты мӕ хъӕуы нӕхъӕнӕй уыди зӕйы бын. 150 адӕймагӕй фылдӕр фесты зӕйы бын, фунджмӕ 100 адӕймагы сӕ бон ссис зӕй амӕттагӕй фервӕзын кӕнын, скъахтой сӕ. Раздӕрӕн хъӕуы дӕр мӕ налдӕр лопатка, налдӕр бел уыди, цӕмӕй къахтаиккой, къухы архайдтой, мӕнӕ ма Джусойты хӕдзары ма сӕ белтӕ ссардтой, уыдон ӕм архайдтой. Стӕй ма зӕгъын хъӕуы, мӕ ахӕм чызг разынди Джусойты йӕхӕдӕг йӕхи сӕрибар кодта митӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕ йӕхи къухӕй егъау афтӕ тыхджын чызг уыди ӕмӕ сӕ йӕхи къухӕй скъахта. Стӕй фӕдис ацыд, рафӕдис кодтой сыхаг хъӕутӕ, гӕрзтӕ ӕмӕ горӕтӕ дӕр бацыдысты виппадгӕй, тагъдыл, машинӕтыл, бӕхтыл мӕ адӕм байдыдтой ивӕрзын кӕнын. Куыд ма йӕ загътон, афтӕ Джифунджмӕ 100 адӕймагы сӕрибар кодтой, фӕлӕ 54 адӕймаг амардысты зӕбын фесты уӕд. Сӕ бон сӕ рӕстӕгыл скъахӕн не сти. Фӕлӕ махӕм диссаг, ахӕм лӕг уыди Седа Джусойты, уый райсом сыстади рагацау сӕмӕ фосмӕ базила йӕ галтӕм. Мӕ рӕстӕджы зӕй баййӕфта мӕ. Ыскъӕт кӕд зӕйбын фӕсвӕддӕр нӕхъӕнӕй йӕ сӕр не ркалди се рдӕгмӕ. Дыууӕ галимӕ ӕртӕ боны фӕсис, ӕртӕ хсӕвы фӕсис афтӕ зӕйбын. Уӕлдӕф дӕр ын сфаг ивӕццӕгӕн, афтӕмӕй скъахтой, стӕй хъӕлӕба кодтой, ӕвӕццӕгӕн, хъӕрӕм кодтой, стӕй хъӕлӕба фехъуыстой, чи йӕ къахта, уыдон дӕр, мӕхӕг дӕр. Зӕгъӕм, ма хъӕуи дӕр мӕ фӕстаг зӕйамӕттаг чи фӕцис, уый ссардтой июны мӕйы Адагы сӕугӕдоны сур, уырдӕм ахаста мит. Мӕ мит куы батадис, уӕд йӕ мӕгуыр буар разындис, мӕ систой мӕ баныгӕдтой ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ахӕм трагикон саур ссыдис 14 февралы 1932 азы. Табу Хуыцауӕн, не вӕд йӕ хъысмӕт бахъахъхъӕдта Джусойты Нафийын дӕр, афтӕ гӕйм афтӕ райстаид мӕ исчи гыццыл лӕппу, зӕбын фӕдоид мӕ. Мах абон нӕ зыдтаиккам ахӕм зынгонд гоймаг, куыд Джусойты Нафи. Сентябры мӕйы 1931 аз йӕ дуӕрттӕ бакодта Хуссар Ирыстон паддзахадон университет. Сӕгирӕд афтӕ нӕ хуындис, уӕд хуындис Сталиниры агробиологон институт. Уыди дыууӕ факультет агро ӕмӕ биологи. Уӕвынад дӕр кодта фӕдискӕнджытут, фӕлӕ театры мидӕг. Театрӕн рахицӕн кодтой дыууӕ бӕстыхай, дыууӕ къомнӕты. Чырон уыдис, иуранджы уыдис къухдариуӕгад, ректорат, ома иннӕ та уыдысты студенттӕ. Уӕд студенттӕн мӕ тыхсын бирӕ нӕ уыдис, кӕд мӕ хатыдысты, мӕ кӕд фӕндон уыди бирӕтӕн сӕмӕ уӕлдӕр ахуыр райсой. Зӕгъӕм, махӕй дӕр ӕмӕ скъолатӕ йӕд фылдӕр уӕлдӕр ахуыр нӕ уыди ахуыргӕнджытӕм. Ус фадаттӕ нӕ уыди, кӕм райстай, куы ис уӕлдӕр ахуыргонд ахуыр. Мӕ сӕ фылдӕр уыдысты афтӕ, скъола чи фӕци, хорз ахӕмты. Зӕгъӕм, уыди ахӕм Косты Георги, уыди Бехъмары скъола директор, мӕлсыдис ӕстӕс азы дӕр нӕ. Ис рӕстӕджы ма ахуыргӕнджытӕй хуыдтой ӕддагон кусджыты. Зӕджыхъӕуӕй, Тбилисӕй, Гурӕй. Фӕлӕ и проблемӕ уыдис, хсӕвиуат кӕм кодтой, уый сын нӕ уыдис. Ис рӕстӕджы ма байдыдтой тыхӕй аразын, ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ байдыдтой аразын. Афтӕ схуынгӕ дом колхозника. Гостиница кӕй хонын бодон чави, Малерин Ирыстон кӕсус ӕви. Раздӕр хуынди дом колхозника, уый тыххӕй мӕ колхозы колхозонтӕн сарӕзт уый тыххӕй мӕ куыстаиккой горӕтмӕ сӕмӕ-иу хсӕвум се хсӕвум арвыстаиккой. Зӕгъӕм, ма хъӕумӕ уиссӕдз 1930 дыккӕгӕм азы хор не рзади Уырысы. Мӕ хормаг рӕстӕг ӕрцыди, нӕ фаг кодта хойраг. Мӕ советон хицауад ал хъомысӕй дӕр архайдта, ӕмӕ регионтӕ кӕм сты, уырдыгӕй райсой уӕлдайджынтӕ чи баззадис хорӕй дӕр ӕмӕ тыллӕгӕй дӕр. Фӕлӕ зӕгъӕн хъӕумӕ уӕлдай никуы ницы вӕййын байдыдта, мӕ уый тыххӕй уӕлдайӕ фылдӕр-иу истой адӕмӕй. Уый йӕхи равзарын кодта тыхджинад регионты дӕр, Цӕвиттон, Цхинвалы райдыдтой стыр радтӕ кӕрдзыны магазинтӕ, цӕмӕй кӕрдзын балхӕдтой, уый тыххӕй хъуамӕ лӕууыдаис, нӕхъӕн ӕхсӕв фӕлӕууыдаис, рады, уый уазалы, мӕ исты дӕ кӕд фӕудаид кӕрдзын, кӕд та дӕ нӕ фӕудаид кӕрдзын. Уымӕ нӕ кӕсгӕ, Гуырдзыстон ӕппӕтхъомыс архайдта, цӕмӕ ма ноджы уӕлдӕйттӕ дӕр райса Хуссар Ирыстонӕй. Цӕвиттонӕн, апрелы ӕрмӕстдӕр ибоны мидӕг Хуссар Ирыстонӕй Тбилисмӕ ластой 10 ӕмӕ 20 галы, 10 ӕмӕ 20 ӕстуры хъуччытӕ, 100 кило шарф мӕ итъун тассыгъд. Октябры мӕйы Цхинвалы уагъд ӕрцыдис ирон фысджыты Цӕдисы конференци. Хайджы райстой куыд ирон фысджыты, афтӕ Саугӕ Зӕджыхъӕуӕй дӕр, Тбилисӕй дӕр ныхас кодтой ирон литературӕйы проблемӕты тыххӕй. Зӕгъын хъӕуы, мӕ 20 уыцы рӕстӕджы ӕрмӕст фысджытӕ нӕ мыхуыр кодтой сӕ чингуытӕ, сӕ разырдтӕ, фӕлӕ ма зонадон кусджытӕ. Нӕ борджын, фӕлӕ 1900 дыккӕгӕм азы ирон ӕвзагыл уагъд ӕрцыдис хими ӕмӕ геометрийы чингуытӕ. Декабры мӕйы ма уагъд ӕрцыдис ӕрцыд Советон ӕфсады рӕнхъытӕм, Сырх ӕфсады ӕфсады рӕнхъытӕм. Уырдӕм ӕрсидтысты 1921 азы чидӕриддӕр райгуырди сӕ фӕсивӕды. Сӕмбӕхсӕм, уӕддӕр мӕ куыд ерын дӕр алчи тынг нӕ тырныдта ӕфсадмӕ сӕн, уыди сӕхи чи баууон кодта, уыдон-иу бафхӕрдтой, бирӕтӕ джахсгӕ дӕр кодтой, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай фӕсивӕдӕн тырныдтой ӕфсадмӕ, сӕмӕ райсой хӕстон зонындзинӕдтӕ. Стӕй ма хӕстон зонындзинӕдтӕ уыди гӕн райсыны скъолайы дӕр. Уыди ахӕм программӕ, мӕнӕ абон МВП кӕй хонынц, уый сӕгивӕд ӕндӕрхуызон хуындис. Мӕ ӕрыгон фӕсивӕд ахуыр кодтой архайын хӕстон мигӕнӕнтимӕ архайын, уыимӕ винтовкӕтимӕ ӕмӕ пулемет Максимимӕ. Раздӕр мӕн абон автомат Калашников кӕй хонынц, уый бирӕ чи уыди советон сады, скъолайы чи ахуыр кодтой, уыдон зонынц, райхалынчмӕ стымбыл кӕнӕн бонсӕттӕ, райхӕлдтой ӕмӕ стымбыл кодтой рӕстӕгмӕ пулемет Максим. Уый хъуыддаги ӕппӕты арӕхстджындӕр разындис 1900 ӕртындыккӕгӕм азы скъола ахуыргӕнинаг Хуриты Григол. Ахӕм цаутӕй фӕцис 1931 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ныртӕккӕ нӕ чысыл хӕлӕрттӕ экранты раз бадынц ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мультфильммӕ мадӕлон ӕвзагыл. Цӕй ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Иу райсом, аходӕнӕй дзӕвгар рӕстӕг куы рацыд, сихорӕн та йӕ кой дӕр куы нӕма уыд, уӕд Винни-Пух йӕ хорз хӕлар Пятачоккимӕ тезгъо кӕнгӕйӕ ног зарӕг нывӕндыныл схӕцыд. Прам-та-там-сярам, Прум-пу-пум-пу-пум-пурум. Трам-па-пам-парам-тарам. Трям-па-пам, папам. Искӕмӕ уазӕгуаты уӕдта? Уазӕгуаты? О, ӕнӕнхъӕлӕджы ахъуыды кодтон. Уазӕгуаты бауай кӕм? Нӕ былтӕ сойӕ айзӕрдӕм. Чи фӕцӕуы афтӕ раджы? Салам! Салам загътай? Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу. Чи фӕцӕуы афтӕ раджы? Салам парам, къӕбӕр хӕрӕм. Уазӕгуаты чи цӕуы йӕ цӕрӕнбон-иу бирӕ, ӕрцӕуӕд-иу нӕ райсомтӕ кӕрдзын ӕмӕ цыхтимӕ. Кӕрдзын ӕмӕ цыхтимӕ? Ӕмӕ кӕмӕ цӕуӕм? Дӕумӕ уыд ӕмӕ кӕмӕ? Изӕр дӕр хорз у, о, уӕдӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕумӕйӕ, уӕд вӕййы фысым дӕр цӕттӕ йӕ уазӕгмӕ бӕлгӕйӕ. Йӕ уазӕгмӕ бӕлгӕйӕ. Ӕви дын исты ис? Мӕнмӕ ма ноджыдӕр ис иууылдӕфон тымбылӕг. Нӕ, дӕумӕ цӕуын ницы рауайдзӕн. Афтӕ уайы, ӕз цӕуын уазӕгуаты, ды та нӕ. Ага, уӕдӕ цӕуӕм дӕумӕ. Цы уазӕг райсомӕй цӕуы, уый кадджын у, нымад у, фысым фӕхъӕр кӕны, ура, цӕмӕй йын зӕд кӕнӕ туаг у. Йӕ хорз уазӕджы кадӕн! Фӕлӕ ныр та цымӕ цӕуын уазӕгуаты, афтӕ уайы. Уӕдӕ уыд хъуыд. Бог, ӕз ӕрхъуыды кодтон. Цӕй ӕмӕ искӕмӕ ацу. Нӕ хурты хурмӕ ис ӕфсӕр сӕумӕй ӕрхӕссы махӕн хъарм тарам-парам ныззарӕм цӕй уазӕг хорз у райсомӕй тарам-парам тарам-парам цӕуӕм уӕдӕ къӕбӕр хӕрӕм. Фӕлӕ ма кӕд ма исты ӕмбарын уыдаи цас у? Цас та хуынкъком у? О! Хуынкъком та кролик. О! Кролик та ӕмбӕлӕггаг ӕмбал у. Ӕмбӕлӕггаг ӕмбал та ахӕм ӕмбал у, Нӕ гуыбынтӕ нын чи бафсада? Эй, хӕдзары исчи ис? Сымах куы фӕрсын, хӕдзары исчи и? Нӕй. Стӕй бӕсты ды сӕрыл цы систай? Фыццаг хатт дӕр ды хорз фехъуыстон, къуырма нӕ дӕн. Хатыр. Ау, цъиузмӕлӕг дӕр дзы нӕй? Цъиузмӕлӕг дӕр. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Чидӕр дзы ӕнӕмӕнг ис. Уӕдӕ чи загътай, цъиузмӕлӕг дзы нӕй? Райхъус-ма, кролик, мыййаг ды нӕ дӕ? Нӕ, ӕз нӕ. Уӕдӕ уӕд бахатыр кӕ, фӕлӕ кролик цы рбаци? Ацыд. Йе рдхорд Винни-Пухмӕ. Ой, ӕмӕ уый мӕхӕдӕг куы дӕн. Ӕз цы хоныс? Ӕз та алыхуызӕттӕ вӕййынц. Ӕз ома ӕз Винни-Пух. Хорз ӕй зоныс? Уӕдӕ нӕ? Ӕцӕгдӕр Винни-Пух. Дӕл уый та? Уый та Пятачок. Ӕцӕгдӕр Пятачок. Емӕ хорз, мидӕмӕ рацӕут. Иу хабармӕ ам исфыст уӕ къӕхтӕ асӕрфут. Асӕрфут. Бамбӕрстон. Уазӕгуаты цӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу, мӕ хур. Мидӕмӕ куы бацӕуӕм, уӕд нӕ цымӕ ницы хъӕуы, афтӕ дар дӕхи. Хорз. Салам, кролик. Уӕ цурты фӕцӕйцыдыстӕм? Ӕмӕ куыд нӕ цурты фӕцӕйцыдтӕ, уӕддӕр нӕм мидӕмӕ рбахизис. А, уый у. Уӕ цурты фӕцӕйцыдыстӕм ӕмӕ зын уӕдта фездӕхиккам Кроликмӕ? Пух тыхсын райдыдта. Уӕвгӕ кролик фидар зондыл хӕст кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йын цы бамбарын хъуыдис фынгыл исты ӕрӕвӕрын афон кӕй у, уый. Къухтӕ хсӕн ӕртӕ уым. Пух, дӕуӕн цы байсӕрдон? Мыд ӕви адджын ӕхсыр? Мыдимӕ ӕви адджын ӕхсыримӕ? Иу дӕр ӕмӕ иннӕ дӕр. Стӕй нӕ зулӕй. Нӕй уый гӕнӕн. Уазӕгуат афтӕ нӕ фӕтчы. Цӕугӕ кӕнут? О, афон у. Хорзӕй баззай, хӕрзбон. Дӕ минас бирӕ. Дӕ минас бирӕ? Ема хорз. Кӕдон дӕр ницуал хъӕуы? Уый та куыд? Исты ма дӕм ис? Искуыдӕм тагъд кӕныс? Нӕ, майрӕмбонмӕ уыгъдтӕн. Цӕй хорз, абадӕм ма иу гыццыл. Абадтысты ма чысыл, дзӕвгар чысыл, стӕй та чысыл ӕмӕ ма ноджыдӕр иу чысыл. Цыбыр дзырдӕй цалынмӕ фысымы скъапп ӕмӕ тӕрхӕджытӕ не ссыгъдӕг сты, уӕдмӕ. Винни-Пухы зӕрдыл уӕд ӕрбалӕууыд иу ахсджиаг хъуыддаг. О, цӕуын афон у. Нӕ бон ма у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы абадын. Нӕ-нӕ-нӕ, рацӕгъгӕ мӕхӕдӕг дӕр цӕуынмӕ хъавыдтӕн. Емӕ хорз, мах цӕуӕм. Хӕрзбон. Фӕндараст. Бузныг. Арфӕтӕ нӕ хъӕуы. Цытӕ дзурыс? Ӕнӕниз у. Сымах дӕр афтӕ. Хӕрзбон. Хӕрзбон. Бузныг, стыр бузныг. Хӕрзбон. Мах цӕуӕм. Уӕу, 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 уӕу. Фӕлтау фӕстӕрдӕм рабырон. Нӕ, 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 фӕлтау размӕ. Нӕ, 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 фӕлтау фӕстӕмӕ. Уӕу, исчи, фӕкӕсут мӕм. Винни, Винни! Фӕкӕсут мӕм! Винни, цы кодтай? Сӕфын, мӕлын! Цӕй цы? Ныссагъта? Нӕ, ӕз улӕфгӕ кӕнын. Стама, Рида зомбы. Ах, пятачок! Ага. Сӕфын! Бӕрӕг у, ныссагъдис. Уый уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ сӕ фырчъындыйы ӕгӕр нарӕг дуӕрттӕ аразынц. Нӕ, Иуӕй-иутӕ гуыбындзӕлтӕ кӕй сты, уымӕн. Уӕдӕ цы чындӕуа? Цы чындӕуа? Ницы. Хасан цалынмӕ смӕллӕг уа, уӕдмӕ. Ӕмӕ йӕм цас кӕсӕм? Къуыри. Цас? Къуыри. Къаддӕр нӕ. Уӕу, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ смӕллӕг дӕн. Рӕвдздӕр ахӕссут мыл! Пух уазӕгуатӕй куы раздӕхт, уӕд бамбӕрста, дӕргъвӕтин бадт фыдбылызмӕ кӕй сайы, уый. Гъе, кролик цы ахъуыды кодта, уый нӕ рабӕрӕг, уымӕн ӕмӕ ӕгъдауыл хӕст уыд. Ӕвзӕр ӕввӕдза! Винни-Пух! Цӕуылнӕ кӕна заргӕ та? Ницӕмӕй у цух! Йӕ бон у нӕмӕтӕй цӕрын, ӕрмӕст ӕй нал хъӕуы хытын. Цӕмӕн ӕй хъӕуы сӕ хытын? Бӕгуыдӕр! О! О! Пам-парам-парам-парам-парам-пам-па! Пам-парам-парам-парам-парам-пам-па! Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ азӕй уӕ фидӕн, фыдбылызӕй, низӕй хызт ут. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.